sirimang-rimangion di minggu nasomal na pasapuluh tuluhon tahun B. Pajahaw parjolo sian habisuhon ni si Salomo biddu sada ayat 10 tulu sahak tu 15 diuduti tu biddu 2 ayat 20 tulu sahak tu 24. Pajahaw paduahon surat na paduahon Apostel Paulus tu Huria Korin biddu walu ayat pitu sahak tu sia ayat 10 tulu sahak tu 15. Barita nauli Markus biddu 5 ayat 20 sada sahak tu 40 tulu. Ahado ipolana. Pajahaw parjolo siap buku habisuhon ni si Salomo mangodoson pakirimon ni debata asa malua jolma sian hamatean jala asa totong jolmai bongok tu haluaon di halomoho debatado asa malua saluhut akan natinopana habadiaon ima namanotong diadopan ni debata ala debata sadiri pe badia jala manotong di toppa debatado jolma tu miru rupana tu dostu pangalahona ima hapolinon dohok namanotong habadiaon dohok namanotongon na apala na marga di debata jala ido dia peho debata tu kita jolma sa guru panopaon na parjolo. Apostel Paulus marhite surat na tu halak Korin paingoton ia bosir ni habadiaon ima pakobasion dohok haradeon mangrupi akadongan alani ikos say marsigulu do halak Kristen marhubas di bagasa kolong holong ni debata marhite Jesus Kristus nunga dapotan hamoraon hita jolma disaluhut songon hamoraon ni namar haporsiaon jal hapatunon mangurupi tung sura pe mamora Jesusi alai marpogos do alani hita jolma asa marhite hapugoson nai lamma mora hita jolma disaluhut. Barita nauli pato tahon songo dia ulau ni Jesus narotu portibion ima papal takon hanguluan marhite napa malum akan namar sahid boru ni si Jairus namar sahid jalanan yang mate di pamadum Jesus sahalak boru-boru naun 12 tahun marsahid di pamadum Jesus anak ni parto gini inganan ni bagas joro di debata di pamadum Jesus siam mulana nunga dipuka debata hanguluan jala ido na diuduti Jesus marhite harorona tu portibion Jesus tung takas do say makaholongi hanguluan tung masai diargaho Jesus do na pinukani debata amai ima hanguluane sada ipola na boy sirimang-rimangion marhite akapajahaon diari minggu na somal na pasapulutuluhonon ima porsea jala marpos ni roha tu Jesus na manotong mabuan hanguluan songon sahala Kristen sada na ikon sipatuluhonota di pernguluanon ima porsea jala totong mangido tu debata ama aha na tapangido say lehononi debatado na urikot jalan marga di kita debatado haruan ni hanguluan jala silehon hanguluan dang debata ni halak na mate ibana alai debata ni halak na manguludo tung masayar gasi tutudo pabahenan hagiot dohot akka parulauta dihasianganon alai ikot totong do tabereng debata songon haruan ni hanguluan rikok do hita pasahatto dirita tudonga jolma namar binoto alai unang lupa nasia debatado saluhuk nai unang gabeso taingot debata alani hanguluan manang hagugun na di portibion say totong do
makirim debata asa tapasaha dirita tu ibana marhite pangalehonon alana debatado haruan jala sitiup hanguluan rekok dohita pausaton halebaun pausaton hagaleon pasidikon halosukon jala ikot totong dohita mangedek debata di bagasan haserepon ikon taparsidoh do debata di bagasan na mangurupi hanguluata na pamalupon parsahiton pardagingon nang haporsiauta ikon proakti dohita akan na porsia jala unang say lupa jala say botari manang hapudian kita mangido pangurupion tu debata unang mataingo Tuhan ditiki na sotolak behita mengadopi aka parsorion manang hamaolon alai ikot totongdo tapangasakot Tuhani di saluhut biluk-biluk ni pernguluata di dia manang sadihari pe songon na dibahen ni Yesus tu si Jairus doh buru-buru na marsahiti Yesus pe totongdo patuduhon huasona doh pangurupionna tu hita akan nagale na marsahit jala na gora-gora Yesus totong doro mangurupi hita marhite-hite akana masa di pernguluata talumubi diakana sobui tolaksa mangulahosa di bagasan hagulapon dihirim Yesus do asahita song si Jairus doh buru-buru na pinamalum ni Yesus nagabe si pararat warni Tuhan debatape makirim do siak kita saluhut asahita pe gabe sahala jolma na totong makaholongi hangoluan iko parsidoh do hita mangaradoti hangoluan imatada nargadi hita jadi-jadian ni debata iko boy do hita mamereng haulion ni debata dihadirion di donga jolma doho disaluhut aka jadi-jadian ni debata tumpe asing sian horongta asing sian margata asing siap pungwata asing sian hutata asing sian ugamata diuseho debatado haulionna tusude jolma jala dipasah debatado hanguluan tusude jolma hitape ikodo mangargahon hanguluani dang nagabe makaholongi hamatean sayang dia masude hita lam marhaporsiaon hanguluan nasia debata jala lam mangasakon debata di bagasan saluhu pernguluata Tuhan ma nama masu-masu amin.